Good morning. Unnuaq Oscar isiginnaarakkit nuannaraluaannarpoq. Immiussitallappunga takorusukkussiuk. Massakkut Oscarinik isiginnaarujoorpunga. Nuannarisorujussuusarpakka, taamanna nersornaatinut tunioraqaasunik MTV aamma ukiut tamaasa isiginnaartarnikuugaluarpara. MTV-qarunnaarnikuugatta kisianni qujanartumik allatigut aamma aallakaatittarpara massakkut, KNR 2-kkut isiginnaarujoorpakka aqagu vloggertussaagaluarpunga kisianni eqqarsarlunga massakkut aamma aallarteriiginnarsinnaavunga pisoqarnerani inuppassuit kusanarnerpaaffimminni nuisaqattaarlutik imaattarput. Eriniginerpaasakka immaqa kaaka takunissaa erinarsornera assut pissangagivara nuannarisorujussuakka kaaka Lady Gaga qangarsuarli nuannariuaannarnikuuara. Massakkut Ida ajugaaqqammerpoq. Taavalu immaqa unnuup ingerlanerani nueqqilaassallunga naluara. Angutaatiga iserpoq nerisassarsimalluni. Uanga iluanna. Spillerniaraluara aamma ima hackeriusassuinaat tamakku snydertaarlutik. Spillertartut aqussinnaanagu nammineq inuttarput taava taakku pointinnattaarujoorlutik taamaattorsuinaasut spilleqatigileraluarpakka. Immaqa maluginiarpat vloggernera allaanerulaartoq mobilinni vloggerlunga misilikkiga qanoq issanersoq. Mobilitaarnikuugama nutaamik vloggersinnaanngorpasinnikuugama tassuuna. Taava ajussanngippata tassa mobilikkut, qanormaa vloggertalissuunga. Aatsaat ajussanngippat. Nerilaariarluta imaattut tassuugu. Kyllingelår, barbecue, forårsruller og pomfritter. Hej. Hej. Qangami vloggerikkit. Ja. Nu seqinnartanngitsigisoq. Sooq aamma tutsuiuk? Qasuama massakkut atorfissaqartigu. Kiisami vloggeqqippunga ulloq naallugu sinngukkatta. Isivaasi ima ullaakkoormat tassa. Imaattoq sinittarnerit malittorsuanngorpakkaasiit, taamaakkusunngikkaluarlunga suliassanik ulikkaaraluarpunga. Taava massakkut spillerpoq Siiva. Uanga eqeersalaariarlunga aallartissuunga. Imaattumik selfie stickisigama. Pissanganaq tikinnissaa qanoq issanersoq vloggeraangama atortarniassagakku. Ja. Taava assiliivimmi aamma atorsinnaavara kisianni mobilinnuinnaq atortarniarlugu takorloorpara tuulaaginnarlugu aamma assiliisinnaasoq. Pissanganaq. Sivisungaatsiarsuarmik bærbarikkut misissuareerlunga kiisami. Ingerlaqqissinnaanngorunarpunga. Massakkut ugguunarpiaq eqqaarusunngilara nalugakku qanoq inerneqassanersoq kisianni pinnersarfigaara aaqqissulaarusullunga asasa. Ima vloggertoq ajorpasinngilaq ugguuna. Taartuinnaava? Taalaala. Mobilikkuinnaavoq kisianni Uanga aamma assiliivik vloggerutigisartakkani aamma taartuinnaasarami immaqa qaamanerulaarpoq aa. Ajorpallaa. Massakkut backup singer isiginnaarujoorivoq. Ilisarnartorujussuarnik nipilersuutinik nalunngilluakkatsinnik ilaasarnikkut oqaluttuarujoortumik misigisartakkatit eqqartorai nuannerpallaaqaaq. Uangalia kiisami nererusoqqajaalernialerpunga illimmi. Asasa? Nererusoqqajaanialerpunga illimmi. Usi aamma anaanaga oqaluukkakku tikingajalerpoq, erinina. Taava sutorusussinnaavit arlaannik? Taava imaattorumaarpunga uteqqiliuk. Soorujoo. Filmerujoq. Sussama. Kina manisissua? Manisilaariarlunga taamaappat. Mistala studia. Tukak studianeruarluuni immaqa. Kisianni allanngorteqqikkakku. Una uunga saavaniikkaluarama una uaniilluni taava ukua baggrunderisarlugit. Taava massakkut iPad-era tigoriarlugu tusarnaarujuujuit taava video manna torersarujuulerpara nuiseqqissuara. Pissanganaq qanoq inerneqarnissaa. Kukinnut qalipaataatikka immaqa ilaannaai taama ikitsigisorinngitakka. Immikkoortiterlugit misissulaarakkit qangarsuarluarlutik kukikkut suliarigakkit. Eqqarsarlunga ulluni qaninnerni taava suliarerusullunga atagu qullerluunniit ikilaariarlugu. Aatsaat ilorraallerpoq qaamaninngorput. Takusinnaavatit immaqa arra assingajappara. Sorlerpiaq nuannarinerunerikka, nuannarinerpaarpaasakka Wet n Wildiupput. Qalipaatit assigiinngitsorpassuit pigaakka, taava aamma Mika Lastitai aamma uku pigaakka. Taava aamma una qalipaat nuannarisorujuara eqqaamavara. Ima aallarteqqaarama, videonngorlugu imaattornikuullugu tunguusartaa uani ersarinnerup kisianni aamma taupitaqarpoq kusanartorujussuuvoq ima pingasunik qalipaatinik taqarpoq imanna aatsaat aalatikkaanni nuisartut. Taava aamma ukiut kingulliit nuannarileraluttuinnarpakka, Maybellineminngaanneersut. Taava taupe qalipaat nuannarisorujussuakka, hov, uninngavallaalaarsimapput. Qanormaa aalatigassarujorujorujussuupput kisianni soorlu una ajortissimasoq. Aalallugu misilikkaluarumaarpara kisianni taupe qalipaat assut nuannarivara. Naa, sorlikkummik tassa. Aajuna. Una Midnight Taupe. Taava naamik ila una ajortissimavoq. Ajortinnikuunnginnissikkakkit. Taava qalipaatit nuannarisorujussuusarpakka assigiinngitsualu massakkut glitterinut, glitterinut uanga silaqanngitsorujussuuvoq unalu Crystallize. Taakkua imannak paneraagama qaavatigut kinertartut taakkua aamma nuannarisorujorujorujussuullugit. Taava ukua, una atornikorujussuuara immaqa maanga killippara. Saliva, Salina, Savina. Qalipaataa Gold Flecks. Nuannarisorujorujussuuara aamma. Ima glitteri sivisunermik atasarmat taamaammat nuannarisorujussuusarpakka una uummataasartalik. Iluamik børstimut imaattorneq ajorama uummataasartai suli malunnartillugit atornikuunngilara top coatia aamma paniasorujussuugami nuannarisorujussuuara. Taavalu qalipaat Brilliant. Atorusunut suliluunniit atornikuunngilara una immaqa ukioq ataaseq sinnerlugu pigereernikuuara aamma. Qalipaat nuannarisorujorujussuusara Essiminngaanneersoq. Canyon Coral. Aamma nuannarisorujussuara sualummik kissakkaangat. Aappaluartumik nuannarinerpaarpaarpaasara Sally Hanseniminngaanneerpoq. Qalipaataalu. Nå. Shrimply Divine. Shrimp. Taava aamma aajuna nuannarisorujussuusara Clarinsiminngaanneersoq. Aana atornerpaarpaanikuusara, affaanut killinnialerpoq aajuna. Taanna qalipaat Hazelnut. Uanga qalipaatima assigisorujussuugamigit, kukikka talligaangatta taanna atortorujuusarpara kusanartarnermik taavalu ilitsersuuteqarpunga, tiaritut inissillugit milalersorlugit assakka. Taava Diorinik iluarisorujussuakka Diori. Aana Diorini qalipaatini immaqa qanganisaanerpaaq pigisara allaalluunniit puua qanganisaaneruvoq massakkut millisillugit imaattornikuuaa nungunnikuunngisaannarparali una. Una ateqarpoq Amethyst. Aana. Taava ukua Collectioniminngaanneerput imannak atortakkat. Taava Nail Glow. Taava pisiortullaraangama ima tunisittaqattaartarama. Aajuku amerlasoorujuit kammalaatinik tuniussuuttarpakka. Taava aajuku uannut sinnerunnikut. Taavalu limited editioniugunarpoq una. Diva qernertoq kusanartorujorujorujussuuvoq. Taava Brugsenimi aamma una qalipaataa taupioriarmat nuannarisorujussuuara. Taava Barry M-iminngaanniit Londonimiikkama pisiarisakka. Uku marluk Gina Tricot top coat nungoreernikuuara. Max Factori una eqqarsarlunga, Diorini assiguttorujussuusoq pitaarivara taava aamma assiguttorujussuuvoq tunguusanik silaqarpallaarunannginnami tunguusarpassuarnik peqarpunga. Taava una NYC, Matasimi pisiara imannak pitsaanersaanngilaq. Ukua una atortorujuusarpara nungunnikuunngilara suli eBay pisiarinikuusakka. Taava ukua aappaluttunik tamanik atornerpaarpaarpaasara qalipaat 505 L'Oréaliminngaanneersoq una kusanartorujorujorujussuuvoq. Aappaluttunik kukeqarniaraangama taanna atortuaannarpara. Aamma nungulivippoq. Affaa immaqa sinnilaarlugu atoreernikuuakka taava sinneri uku atorpallaanngilakka. Taava massakkut nutaajunerusut matte top coats L'Oréaliminngaanneersoq kusanartorujussuuvoq iluarinarpaavara mattini tamani. Taava ukua, una atortorujuusinnaasarpara, una qaqutikkut atortarpara, taava una Tyrkiamiikkama atornikuuara qalipaat. So Chic Pink. Sajulaalerpara mobiilinni immiussigama sungiunniagassaagami. Taava aamma tunguusaraasiit, haj, tunguusammiut kusanartut. Amazon Flower. Taanna aamma aasakka atornerusarpara aamma aajuna top coat. Qillertoq kusanartorujuuvoq una Diamond Lurex. Top coatit atorlugu kusanartorujussuuvoq Dependiminngaanneersoq aamma aajuku. Una matte top coat una kusananngilaq takusinnaasarami ima. Mattiutinniarsarigaa uffalu qaavani qaquusattorsuulluni taava aajuna tungujortunik tamanna nuannarinerpaasara ajoraluartumik. Aa, 252 suli takulaarsinnaavoq, pisiareqqikkusuppara. Una panernikuugunarpoq kisianni tassa nuannarigaarakku pisiareqqinnissaanut eqqaamaniassagakku taanna tassaniiginnassaaq. Aamma aajuna Rimmeliminngaanneersoq qaavatigut kinertitsisartut iluarisorujussuusara aamma aajuna iluarisorujussuusara qalipaat uanga nuannarisorujussuuara. Atukulaartorujorujussuuara Sky High. Taavalu panertarluni sukkasuumik una aamma atortorujuusarpara immaqa pingasoriarlunga nungunnikuuakka imaattut immaqa. Taava ukua suminngaanneernerput. Kisianni iluarmata suli pigaakka taavalu uku Illortaanut tunniuppakka mikisunnguit aappaluartartut assigiinngitsut. Taava OPI-minngaanneersut una aappassaa imaattoq nungunnikuuara kisianni pitsaanerpaajunngimmat. Una pigilereerakku una atorpiassaarnikuuara ajorpallaanngikkaluarpoq. Top coat. Taava aajuna qalipaatinik atornerpaarpaarpaasama ilaat. You don't know, shucks. Nassoo, soorpinik kusanarnerpaaq ilagivaa aamma. Kisianni aamma una atukulaalertorujussuuara qillertikkusukkaangatta soorpit tulluartorujussuugami tassunga. Taava una Pro System pisiara atornerluunneq ajorpara immaqa uunga ilanngutiinnarsinnaavara alaa nakkangajaqaaq. Taava Maybellineminngaanneersoq aamma una brownies, brown, qanoq, sukkulaajusagasorujussuaq, sukkulaajusaq, toppingajak. Taava. Rosy Sand. Nuannarisorujussuuara aamma ataasiaannaq kisianni atornikuuara. Taava stamperisarama Konad una iluartorujussuuvoq, pigmentii mikisuararsuugami, stempilinik atorlugu iluartorujussuulluni. Tassa taakkuugallarput imaattukka. Kukinnut amiutikka. Ikaniikkunarput allat aamma assigiinngitsorpassuit. Tassa takutinniarlugu oqarpunga manna naammassiakka ukua eqqaavimmi ingittussanngussuakka. Taava allarutikoq ilaanni uppareerlunga maanngarsinnaasara aajuku aqagu videoliassakka. Taava pinnersarfia ilorraallattorujussuuvoq aamma. Taavalu ukua isigiissanngikkaanni torartorujorujorujunngorluni. Aatsaannguaq soortukakkami. Tassa tamaanga killikkallarpunga vloggernera immaqa pikkunaakujussinnaagaluartoq ulloq naallugu computeri ulloq naallugu. Itereernerma kingorna computeri saavani assigiinngitsorpassuit misissornikooriarakku taamaammat ulloq immaqa sivikippassippoq massakkut nalunaaqutaq. Marlunngorilaarpoq. Vloggi immaqa killupallariarlugu ikkunniarsarinialerpara ulluni qaninnerni aamma vloggertaarumaarpunga. Una qanoq innersoq misissorlualaarniassagakku aamma selfie stickitaarnissara assut erinigivara imatut talera qummoornagu ammut imaattoqqallugu oqaluussinnaanngussasoq taamaammat ajornannginnunngussooq uannut. Kukinnut amiutikka assigiinngittoqarasualugu suli uani tassaniitikkallaraalerpakka ulluni qaninnerni kukikka amarusukkakka taamaammat misissulaarnikuuakka. Ajunngikkisi takoqqissuugut, bye.